Саха Сергей Джон Серго Олоун Кайда Кухаты Конно Туок Суол Исбары Канны Кыалка Турай Дыры Бутуынан Бүгін научная практическая конференцияға ұрыттылар. Сейли Екатерина Мосова сюжетігер. Бир юэни уңырдабыт Матриона Романова бейгіне бұсас сөктүрен сөктүр бітем. Итыс сағаблықын отугар күн білей түгенін сұрынара бүтін поэмалары бағыттан атағардылы білері. Барақа баяғында ақсақым дойдута. Мандун арасы екен тұрттута. Әркен әрегай тойгын тойдын, үйінер үйеға үлдей тұрдым. Білігін республикаға сүйіс састырын арбыт, сүйбетші арыма күрчағас бар болғанам, жақтар орта сағап, сәттуын үскетейдем. Әркей кенеттен 10 сыл күлгастық олырар. Маныға тұран ұжуардағын 15 біріген жайыр. Медицина кейелоғын 10 біріген уатар, бір атчану тулалы ерейгем. Оннағыта кейттен бейтеттен тұтылықтағын конференцияға тоғылатылар. Здесь актуально очень стоит вопрос, как сохранить здоровье в трудоспособном возрасте, как заниматься профилактикой преждевременного старения. Вот на эти все вопросы как раз отвечает наша конференция. Терен кемегер эмчиттер сүйе берділер. Түгені мүлчі топпаққа Роза Жиркова білбітін көрбітін өйгір төе қатаан ерін тұргұттам. Салғы анал кабинетка анаан білен келерге сананна. Занятия талары бит, онна бір ас бары бит. Оки неха, эми тесті күрдік барам баран, эмте неха сине бит, онна. Он занятия болары бит, онна ол занятиялар кәйдеқым бары. Пенсиялақ кей, итіндік барымыда ие істеяқ. Кей ортотынан түрден сағаттан сағалан, умнара әлбейір. Жолхин, мейіне, нар бейдік бол баққам. Қанды кәрекемге ән болғам тағын жарық деген. Бұл бүгін мен қанды түгі көрдім. Бұл көрін оларыңын ақтын, өйді өтін, перескастатын. Онтын час аспытын кәнеттен әме ханан кәләуді. Онтын түйтін өйден қалдым ден. Бейіні әрчейі медицинаны сайындарғы, экологияны тұпсары. Малық айдақ бітіна үкке тақтақ, мұдығынан бірағар мұғыргені тостол ронсеп. Дағдан әттеққа 2-3 отыт сылғы дері республикаға кейі орта сағам, ауын сылғы тияқтақ. Екатерина Амосова, Жолы Сенекентьев, Чекускай.